Tuchung curtain kahonna chu themkhat amo lalai in, asehna um lalai am ti in dong jong aum in na. Photo hin kap mi lang in thot no ti jong mi aum in, kaboi val a jan hia chu kan thot ding ahi kati, koima kathot doh man hih in, tua hi video kan sem lhon ding ahin. Hiche jong hi asehna ahin, pa vang chu apa jap in, apa dei jong mi aum in na. Hiche jong hi sehna ahi e, hiche hi. Seh ti chu boi ni. Sehna na. Hiche hi hin. Hiche seh khat. Hiche hi kotna ding, kot khatna ding ahi e, hiche jong hi. Ipi ti na pi ji ham chu hile. Min aman ahet nom asei sei jeng chu. First a kapi ho chu man tam in na, tua hile, ahung hung chu discount kibol ta chu. Jah tah kan ka. Na sehna. De tong pai jah tong kan kap chu, ka kap man lou pi chu. Camera ka kap ngai chu. Chu hi kotna ding. Hi a. Chu hi asehna um hi na, hivang in hiche hi eiho langa ipi ti sei ding ham. Hiche gam a kibol hi na, eiho lang dong a hi aum hi na. Ahivang hiche kilah lah ho chu ipi a kin ka fit ding jeng na. Hitia tua kitol te tabang a chu. Hitia ang chu bolpeh thei hi. Ring pan thei. Aring na. Ring na koi nam? Ring lang ka koi in. Tua hi ka koi ban lang bin seh nun na. Second hand curtain bel khat ka hon chu abon a kilah jouse ken ka fit ni. Pum boi in ka boi lha jeng in hiche ka fit jeh a hi. Akilah ding ho, angah lou ngan hi jeh a hi. Ni min thot no ti ho lang kithot man lou. Kangkal lang jong kiboipi man ta lou na. Chu hi bang lai a khai ding a. Kotna jong khui thei. Bang lai a khai ding. Chang hi asehna hi na. Ring ni topi o na tiu jong le to jing thei hi chu hi. Tha sat sat hi. Sehna um. Set khat hi ni hi e. Ka kap ta chu. Hi a. Chu lang min a kilah ta, min kilah ho hi so da jing tin. Chi hiang hi sehna hi pia. Hi chu hi gam a ho chu hi kit hi. Chu hi in kifit na nang hi la chu. Fit to pha le na. Hoi a hoi ti. Kap ta chu. Chu hi sehna. Kangkal thei lou voi jo. Kangkal thei chu full a hi kangkal a lhing lou di na. Khat ve hisap ta ni. Double pa ho khui thei na. Double pa khui thei. Chu kangkal a di. Mi kangkal a dinga kilah jong um in kangkal a khui dinga di min na. Set ham chung. Chang hi set. Ka kap ta. Ahoi. Chang hi kangkal a hung kikhui na ta. Kangkal khui le chung. Alen e na. Gam a ho hi. Thah fit di nam ta choi ta. Ahoi hi smart that ne. Ka khoi khan ne. Chiang chu sehna hang ka ti. A seh pa ho. Chu hi i vet le hoi hi. Ahivanga kotna na. Ring kotna asa ding ho a ding chu. Ring i to a chu. Chu hi sehna hi. Chu hi akilah lah ding chu nia sem a na. Kot khat na hi, hitia hi i khai a le chun lena hoi lou ding hi. Ni sem di, nia sem a kot khat na ding ahi ti, ti a hi na. Suhtu di. Chang hi seh ni na, seh pa chu kivetsah na tan. Ban le. Hiche hi gam a ho mama hi kit. Chang hi asehna hi in. Thah fit di na. Thah fit di hi e, dei dei. Ni kifit sah thei u hi, na kilah uva. Hiche hi. In. lou hi um ta. E na ang khat ang di. Ai, a le ne chi chu. Bang lai a khai thei. Bang lai a khai thei na. Bol da ke kan kap. Khep di chu na chu. Khep tha di. A le di dan chu. Ti to. One, two. A bang se se chi. Hoi. Chi hi ha. Ang le ka ti chu, chi hi. Chang hi fit na ka koi hin. Na, chang hi so di. Hichi hi a kila la chu li su di ti na hi. Mai, li su di. Li. Kot ni ti di dan cha. Khat khat ni kot khat na ding a chu. Pha hun hin, hun hin keiho kot ho hi ne bin kot khat na ding hi a thing hin. Ei vang a chu a chon a di dei ho, kot lin ho a ding a chu. Ni su pi di. Ni su le. Kot khat di na. Kot khat di. An cha amang lang a hi smart khat. Amang lang ai um kit. Ai khai na. Hoi. Cho chang hi a um ni. Ni ta ro chila ho. Chi hi ko. Chang hi se na um. Ti to, one, two. Se da na. Ni hi chang hi. Ta hi a fit pi hin. Ta la. Ei nia, ichi na khai jong hi a hoi. Chi mo. Mi na vet na dei mo kia lai ka su tu le mo hoi ke. Mol la kithil hi le na, a hoi di dan chu. Mol la kithil. Kei ni hin cha ka thil an ja hoi hin. Hoi sel hi mi chiang. Cho hi ka fit ban hi mi na kila ana. A len a len thei ka chen, ka che kia hi chi size ti kia hi khui di. Fit di a mo dei dan a spring dei lou mo a ding a chu a jol a thil ding a ki fit. Window a di hi chu. Ale mi a sei, a dei, a sei bi am? Bel a hi in thah sa ho. A dei be hong be in ti loi jong a um in na. Ka hong kivet nom e, bel thah hong in ti jong a um in. Tua hi ka holsah le ka dei bel chu ka mu lou hin. Ka mu a le chun kan hon kit di he ti chu kan sei hi in. In thah sa ho, chuteng le curtain dei ho ding in kan vetsah ho jong chu a um in. Bel thah jong kan hon di he ti chu kan sei hi e. Damsel a i kimu kah uvin, sun tin chibai le, jan tin mangpha.